Amẹ́ríkà kó di ńlá kó dàràbà kó di ju ọ̀gá àmúlẹ̀ bẹ́ẹ̀ tòbí àmúlẹ̀ bẹ́ẹ̀ jà tòbí àmúlẹ̀ bẹ́ẹ̀ jà ó sòbìà ó lọ sóde ìbà kíṣòbí àdìgbò dáa pa Ọ̀rúnmìlà kó bá dọ́tẹ̀ ìjókòó kó bá fẹ́ ìgbọ́tẹ̀ ẹ̀dì ta Fálókun má dùn kí Fálókun kó ṣoríire ó bá ní ṣe dákun jọ Ọlọ́run bẹ̀ aṣákáṣì bàbá Ọ̀rúnmìlà bàbá òkè tí ó tán tí ó fẹ̀ ní pọ̀tà wọ́lẹ́bọ̀ ni kó ṣe dákun jọ Ọlọ́run bẹ̀ aṣákáṣì Ọ̀rúnmìlà bá ṣe pọ̀tà ó dọwọ́ Ọ̀rúnmìlà kó ṣe wé gẹ̀rú kókòrò kó ṣe wé gẹ̀rú ọ̀pọ̀ oògùn arúmọ̀ gàlẹ́gàlẹ́ ọ̀pọ̀ oògùn bẹ́ẹ̀ bá lọ́pọ̀ oògùn ó bá léde kó nìjó jábáwo lọ́lá ọmọkùnrin Mílà nílùú Amẹ́ríkà kó o bá ní ṣe iṣẹ́ mẹ́ta ò tọ́mọdé odó ṣe káforí ẹ̀gúnyán káfìdí ẹ̀gẹ́ lù káfagbede méjèèjì ẹ̀ tilẹ̀kùn gbọ́yìn dífá fóníṣọ́kú ọmọ Ògún dífá fẹ́lẹ́mèrè ọmọ ọ̀já àkékè wọnú igbó agbóhùn ẹ̀dùn pọnpọn bí ọkọ́ tuntun adífáfáfà pẹ́ tí sọmọ bíbí inú Ọ̀rúnmìlà wọ́n ti lé Ọlọ́run bọ̀ wálé ayé ẹ̀bọ̀n lọ́ní kọ́ yá ṣe ó ṣe mí ò mọ́ bí olórí gbé yan rí o bá lè yan tèmi bí o mọ́ bí àfàgbẹ́ yan rí o bá lè yan tèmi ibi kan náà gbé yan rí o àyọ̀mọ́ ò papọ̀ ní ibi kan náà lágbé yan rí o kádàrá ò papọ̀ ní èmi ò mọ orí olórí gbé yan rí o bá lè yan tèmi ní mo mọ bí àfàgbé yan rí o bá lè yan tèmi ibi kan náà lágbé yan rí o àyọ̀mọ́ ò papọ̀ ní ẹsẹ̀ ló máa ń sáré o orí ò lè dìkan. Ọ̀rúnmìlà dákun Ọ̀rúnmìlà jẹ́ kó sórí rẹ̀ kó jogbó kó jatọ́ kẹ́mi ògùn kó rí bá ti ṣe kó rọ̀nà gbégbà kó rí jẹ kó rí mu májò kú lémèrè májò kú rèwerèwe Ọ̀rúnmìlà ìsáfà pẹ́ ṣe tó fi gbó tó fi tọ́ tí ò kú léwe tí àwọn Olúfálókun ló ṣe májò kú léwe.